Ngwi pyaw ai laban nhtoi rai u ga, ya dai ni kalang mi bai, anhte Karai Kasang a mungga hpe e, bai garan kachyan n-gun jawm la lu na matu, hkawhkang ahkying aten chyeju hpe hkam la lu ai, hpan wa ningsang a chyeju hpe shakawn ai hku re, myit dum let, kanawn mazum na matu saw shaga ai, anhte KBC Japan nawku hpung woi ni, komiti ni hte e hpung shawa yawng hpe mung, chyeju dum ai lam shawng nnan tsun mayu hku re. Ya dai ni anhte mungkan gaw grai yak nga hku rai nga. Mungkan anhte praw sana lai wa sai lahkawng masum ning kaw na, ndai zawn rai nna, shawoi n byin yu ai yak hkak ai lam, ndai zawn re anhte hta byin nga ai. Ndai zawn re lapran hta dai ni anhte asak hkrung wa shaloi anhte hta yak hkak ai lam law law rai nga ai. Hkumhkrang a yak hkak ai lam ni nga ai, myit masin a yak hkak ai lam ni, kaga anhte tsun dan, gawn dan n lu ai yak hkak ai lam law law kata hta anhte asak hkrung let nga nga ai ngu hpe, chye na hkam sha lu nga ga ai re. Grau nna gaw, dai ni ning re ai ten hta anhte kamsham ai shu sha ni, Hkristan ni a asak hkrung lam, ga san law law re, anhte hta ga san ni law law pru wa ai. Langai hkrai, kun dinghku ni, uhpung uhpawng ni, nawku hpung ni hta, galai shai lam kata hta e anhte ga san law law hte, anhte sak hkrung ra hku rai nga, grau nna gaw makam masham, ya anhte mayat mung anhte mahkawn ni hta na lu i. Rai nga ai, dai ni anhte mungkan hta shinggyim masha law law rai nga ai, mungdan ni law law re ai. Ndai zawn re ai kata hta anhte sak hkrung ai shaloi, langai hkrai hta gaw htunghking hte makam masham ni nga hku rai nga. Shinggyim masha asak hkrung ai shaloi, anhte a htunghking kata hta, anhte a makam masham hta gaw de nna anhte sak hkrung ai, kanawn masum ai, hpawng de let nga pra sak hkrung nga ai. Ndai lam gaw kadai lai di n lu ai, koi yen n lu ai lam re. Grau nna gaw anhte lama ma hpe kam ai i? Dai majaw ndai anhte hta ahkyak ai gaw makam re hku rai nga. Hkristan ni grau nna gaw dai ni anhte hta hkam la lu ai, anhte mayat shakawn mahkawn hta grai n-gun lu ai i? Anhte Hkristu kaw na hkrung ai asak hpe lu la ai. Ndai gaw anhte laklai lam. Anhte hkrung ai asak lu la gaw, anhte a makam masham a majaw re ngu hpe, dai ni mungga hta anhte sakse nga ai, sharin la lu nga ai. Dai ni anhte shing rai yang gaw, dai ni anhte a makam masham ni gaw, ngwipyaw ai ten na makam masham ni hte yak hkak kintut hkrum ai ten na makam masham ni hkam sha ai lam ni gaw n bung ai hku rai. Anhte shinggyim masha gaw ndai kraw wang kata hta hkam sha ai lam hte hkrang shapraw ai lam ni, mungkan hte hkrum katup nna mungkan hpe bai chye na ai lam ni shai wa. Dai ni ngai hku na gaw, ndai gaw anhte rau hkrum tsup ai ahkying ten kadun mi hta, dai ni anhte hta ra nga ai makam hte seng ai. Dai ni anhte makam masham ni gaw hkrung nga ra ai, ngu ai hpe lu hkam sha wa. Ndai dai ni ga baw hpe gaw ngai hkrung ai makam, hkrung ai makam ngu nna, jawm n-gun la ga ngu nna, ndai lam anhte jang da hku re. Rai gaw, anhte dai ni anhte asak hkrung ai chyeju hpe hkam la lu ai. Dai hta hkrung ai makam hpe anhte hkam la lu ai hku rai nga. Hkrung ai makam ngu gaw kaning re ai rai? Anhte Hkristan tai nga ai, naw kaji nga ai hkying ten kaw na, ji wa ai ji wa, kanu kawa hkringhtawng hte Hkristan tai ai zawn, Dai ni langai hkrai galai shai nna, sape majing tai wa ten, asak kaji kaba mahkra gaw, anhte ndai lam hpe anhte myit yu mai nga ai. Dai ni nang ngai a makam gaw hkrung nga kun? Ndai anhte ya jak nhprang prat hta gaw i, up dik galaw ra le i, kalang bai, up to date, active week. Anhte na ndai makam masham gaw active byin taw nga kun? Shing rai anhte block byin taw kun? Ndai ni myit yu hpa rai nga ai. Grau nna gaw dai ni na mungkan, dai ni anhte yak ai lam gaw anhte tsun n dang, hti ma, tsun dan n ma ai, shani shana gaw ndai lam ni kata hta anhte hta grai hkrak ai gaw, dai ni anhte hpe ning rai lam shagu kaw na shalawt lu na makam, hkrung ai makam ra nga. Rai ma, Hkristan rai nga sayang, anhte hkrung ai makam hpe kalang lang gara hku chye na ai. Kaning re ai gaw hkrung ai makam ngu na rai ta? Ndai lam ni hpe bai n-gun jawm la let anhte a langai hkrai a wenyi makam masham hpe wut shagrung la na i, kalang bai, up to date galaw na, up dik galaw na na matu mai kaja nga ai, ngu nna mu mada hkam sha lu ai majaw, ngai hku nna lam masum hku nna, ani n-gun jaw let, jawm n-gun la ga, ngu nna, yan lajang ta hku re. Dai ni lam langai hta gaw, dai ni hkrung ai makam ngu shaloi hpa baw re ai ta? Law law nga na re, rai timung, ngai bat langai hku nna shaleng mayu gaw, hkrung ai makam ngu gaw, daw jau ai sak hkrung lam gaw re, ngu nna mu mada lu ai, to serve other with love. Hpunau gale wa hpe tsawra ai myit hte daw jau ai sak hkrung lam. Ndai hpe mu mada lu ai. Ndai lam hpe anhte a mungga labau hta nam mabyin masa langai hte anhte jawm nhtang yu ga, anhte lai wa sai Tsaban BC 17 hte 819 lapran na, Israela hkawhkam ni a prat, Israela amyu masha ni hkawhkam lu sai prat, rau nna gaw hkawhkam Ahab, Israela dingdung mungdan na hkawhkam Ahab a aten na lam hpe bai shingran mu ai. Ndai gaw, hkawhkam Ahab gaw anhte chyum mungga hka ja wa shaloi, Israela, dingdung Israela amyu hkawhkam ni a labau hta shi n hkru dik re, nga nna shi hpe tsun da hkra labau hta. Shawng na shi a kaji kawa hkawhkam ni a hta grau nna n hkru ai. Dai majaw, dai n hkru ai marang e hpa baw byin wa ta? Dai aten hta mungdan ting yawng makau grup yin anhte jan gri mat ai, jan gri mat ai. Lusha kadawn mat wa jan gri yang, hpun hkraw mat wa, marang n htu mat wa. Dai shaloi, hku kaba hku ai ngu ai labau hpe mu lu ai. Ndai zawn re ai, anhte a hkawhkam hkringmang ni, anhte up hkang ai ningbaw ningla ni, ndai zawn re ai ten hta, shi a mungdan hpe Karai Kasang gaw myihtoi Elia hku nna ndai mungga hpe sa tsun ai. Ndai hkawhkam laika langai, langai hkawhkam laika, daw kaba 17 kaw rawng ai lam, anhte bai jawm n-gun la ga. Ndai gaw, shaloi Gilead mung e sa nga ai Tishbi masha Elia gaw Ahab hpe, ngai daw jau nga ai Israela Karai Kasang Yehowa hkrung nga ai hte maren ngai n tsun yang gaw, ya kaw nna mari mung n hkrat, marang mung n htu na ra ai, ngu wu ai. Nna ndai gaw shi hpe Karai Kasang a mungga ading tawk du nna, shi hpe sara mi de sa kau shangun ai. Hpa baw majaw ta? N hkru ai hkawhkam wa, dai aten hta Ahab hte shi a num tau Yezebela grai n loi i? Karai Kasang a myihtoi ni a matu shim lam n nga, dai majaw shi hpe shara laga de htawt nna makoi nga u, nga. Ya ndai gaw makoi nga gaw yu yu, makoi nga n rai sa i, shi na gaw. Mungdan ting mung hku hku ai. Chyum laika gaw bai hkaja wa yu shaloi, nang hte anhte lahkawng hkawhkam laika hte tum mat wa shaloi, hku hku ai ten gaw masum ning jan daram rai mat wa ai. Dai majaw gaw, ndai gaw, myihtoi Elia hpe Karai Kasang gaw, nang ndai shara kaw na htawt wa u, htawt sa u, taw Hkerip ngu ai shara de, hkashi hkungkau de, wa makoi nga u. Ndai kaw wa makoi re ten, anhte Chyum laika labau hti na ga sai i, kahka ni shan hte muk hte kakang da ai muk ni shani shana sa pau ai. Ndai mabyin masa ni hpe mu lu ai. Ya, ndai mabyin masa ni a shingdu hta mungdan ting hku hku nna jam jau nga ten re ngu hpe anhte myit dum sharang nga ai. Dai yang e naw shingbri nga yang hpa baw byin a ta? Marang n htu ai majaw, dai hka hkingkau na hka shi gaw hkyet mat nu ai. Elia lu na hka n lu mat sai. Dai majaw gaw Karai Kasang a shi kaw bai tsun ai, rawt u, Sidun mung na Zarepta ngu ai mare de sa wa u, dai kaw kadai nga ta? Gaida chyang langai hpe ngai shatsam da sai. Dai kaw nang hkrum na ra ai. Ndai lam hpe mu mada lu. Ndai Zarepta mare gaw taw dingdung maga de bai rai ma wa sai i? Mi htaw lawu de Sina bum hte nye ai de Karai Kasang shangun dat nna, makoi gyem rawng let, hku hku ai tsinyam hte, hpyen tsinyam hte shi garen hkawm taw ai. Lu na hka n nga mat ai, sha na lusha n nga mat ai majaw, Karai Kasang shi hpe, le Zarepta de bai sa wa su. Karai Kasang bai sa wa shangun ai gaw, gaida jan langai mi, dai kaw nga nga ai da, dai kaw nang sa wa su. Zarepta mare chyinghka du hte shi, gaida jan gare kawa rai nna, hpun jahkraw hta let nga nga hpe mu nna, dai kaw shi hpa baw tsun ai, ngai lu na ntsin loi mi sa jaw e law, ngu ai. Ntsin loi mi jaw rit. Dai gaw shi a ga si gaw, Elia gaw, ataw, ngai lu na ntsin loi mi sa jaw e law, ngu nna shi hpe shaga wu ai. Dai Elia shaga ai ga gaw, grai mi kaw na chye shalu shaga nga i? Dai hpa baw hpe chye ai, Karai Kasang a ga ndat shi gun nga ai. Gaida jan mau sai, shi hpe mung n chye ai. Ya masha jasam ndai gaw, myihtoi re mung shi n chye ai. Dai majaw shi dai kaw mau ai i? Dai majaw shi tsun ai. Shi gaw ntsin sa la na nga yang, Elia gaw, muk hkyep mi mung la sa wa rit, ngu nna hpyi wu ai. Rai, ndai jasam wa, dai ni she kanang na pru wa re n chye ai, marin hka lam shinggan gaw, ngai ntsin hpyi ai, ntsin sha n rai ya, muk hkyep mung bai hpyi wa sai law, nga shi mau. Dai majaw gaw shi tsun ai, Karai Kasang hkrung nga ai hte maren, ngai muk pa mi pyi n lu nngai, gaida jan tsun. Ngai muk pa mi n lu ai, dibu hta hpa baw na, shadung latup mi, shadung latup mi hte ntsin kachyi mi, ntsin loi mi n rai, loi mi gaw loi law ai, kachyi mi. Ndai kalang, muk galaw ya anhte American mungdan hkan nga ni gaw grau chye na i, muk galaw sha ni, law law galaw sha, jung, ndai shadung manat yang sau kahte bang ra hku rai nga. Ya gaida jan ndai htan ai gaw, muk hkyep mung n lu ai da, ngai gaw shadung ndai latup mi hte sau kachyi mi kalang manat sha na, Ndai sha nga sai da. Ndai ya ngai hpun, ndai hpun jahkraw langai lahkawng hta nna ngai ndai hte wan wut shagrung nna, ndai muk hte kayau kaba rai nna, nye kasha a matu mung ngai galaw rai nna, ndai sha nna an nu gaw si wa na saga ai. Ga ya, Karai Kasang gaw Elia hpe, "Htaw, Zarepta hte sa wa su, dai gaw nang hpe bau na masha nga ai," nga tsun. Du yang gaw shi sa katut ai gaw kadai? Muk shatung latup mi sha lu ai, sau kahte mi sha lu ai, chya na hte sha lu sai, kalang chya. Ndai gaida jan hte she bai hkrum ai. Rai yang gaw, Elia hpa baw tsun ai, hkum tsang e. English Chyum laika gaw, "Don't be afraid," da, hkum hkrit e, tsang ai, hkrit ai. She tsang law, shinggyim masha, mungdan ting hku hku taw ai. Dai sha nna gaw sha na n nga sai, si wa sa na, grau nna shi sha ra rawng ai gaw, hku rai n hku ai ten hta shi a ningrum ningtau wa n nga mat sai, da labau gaw, gaida da mat ai. Ya mung ndai jahtum na muk latup mi, kade dang law na, lata latup mi ngu ai shadung shamun ndai hpe sau kahte nna, manat let n-gup mi sha dang, n-gup mi hpra dang hkrai na i? Shadung latup mi gaw pawksi langai pyi n lu na kun? Muk hkyep ndai sha nna si wa sa na. The last minute, hpa myit mada shara n nga mat sai. Dai shaloi tsun ai, hkum tsang e, kaning rai nme law, Karai Kasang ning nga ai. Yehowa gaw, marang ga ntsa e marang htu shangun ai shani du hkra, dibu na muk shadung gaw ma wa na n rai, namtau na namman mung yawm wa na n rai, nga nna shi hpe hkawn tsun wu ai. Elia mungga gaw dai tsun ai, hkum hkrit e, hkum tsang e. Ya ma sai ngu nna tsun ai, latup mi sha rawng ai dai gaw, Karai Kasang lamu ga madit ai ten du hkra ma na n rai, namtau na sau mung hkyet na n rai. Si wa sa na. Ya laklai ai gaw, ndai gaida jan a lam hpe hkan yu shaloi gaw, gaida jan ndai gaw Israela amyu n re. Shi gaw Phoenician htaw hkinggau, panglai hkinggau hte na kaga maigan amyu she re. Rai timung, shi Israela Karai Kasang a lam hpe shi chye ai, dai hpe shi kam ai. Dai ten hta shi kaw ndai mungga du. Israela amyu masha ni dai ten hta gaida law law nga ai da, hkam jaw da, Ahab ten hta, grai n hkru ai ten, Tora hte anhte hkawhkam, Suri hkawhkam ni hte gasat ai ten, hpyen majan hta law law hkrat sum mat ai, dinghkula ni. Dai majaw gaida law law nga ai da, rai timung, Israela gaida ni kaw Karai Kasang a myihtoi wa n sa ai. Zarepta mare na, dai kaw Karai Kasang a myihtoi wa hpe shangun dat. Israela mungdan ting hta hpa baw byin taw ta, Baala hpara woi naw mat ai, hkawhkam, Ahab hkawhkam a. Karai Kasang e lakawn la, Karai Kasang e de da ya mungdan e ning ngai nga nna, Karai Kasang a lata la amyu ngu nna shamying da ai, ninghtoi hkum tai na matu, lata la amyu ni hta hkrung ai makam n nga sai, dai aten hta makam jasi rai mat. Dai aten hta myihtoi wa hpe Karai Kasang taw shangun ai. Maigan amyu ni a lapran hta Karai Kasang hpe chye ai wa, kachyi tik ai, n tai tik ai, myit mada shara n nga sai. Muk shadung latup mi hte sau hte mi chya nna, sha nna, si wa na ga ai, ngu le, sa ai hte, hpa baw tsun a ta? Hkum tsang Karai Kasang gaw dai lajang. Ndai maga mi de yu dat ai shaloi gaw, ndai ram re tinang a asak hpe na matu sha na matu dai sha lu sai rai timung, anhte hpa baw mu lu a ta? Tinang mung n mu n chye yu ai, wa pru wa ai, hpyi nem wa shaloi, tinang lu ai mahkra hpe jaw na, daw jau na matu, myit dawdan kau nu ai, ndai gaida jan Zarepta, Sidon gaida jan gaw jaw kau nu ai, atsawm sha muk manat nna, kaba nna sa jaw. Myihtoi wa hpe shawng jaw rit nga na, jaw ai hte matut nna, shi hte shi a kasha, ta masha ni, naw sha na naw galaw ai. Dai gaw, da nhtoi tsawmra na hka sha nna, hkum mung n htum ma ai. Karai Kasang lamu ga bai shadit ya, numri bai jahkrat ya, ten du hkra, ndai chyeju hpe hkam la lu ai. Loi gaw, dai ni, Karai Kasang hpe chye ai ni lapran hta, Karai Kasang e chye ai mungdan hta nga nga ai rai timung, makam masham gaw shi dung mat ai ten hta Karai Kasang n galaw nga ai. Le, tara maigan ni a lapran hta, kaga amyu ngu nna nga nga ai kaw, Karai Kasang a kam bungli sa galaw, hpa baw hpe matut na ta? Hkrung ai makam gaw, Karai Kasang a mungga hte galoi mung daw jau na matu jin jin rai nga ai. Tinang a lahtum na, hkrit tsang ra ai ten hta rai timung, tsinyam kata hta hku hku grai hku nga ai ten hta, n lu dik ai kata hta, n lu dik ai jan hpe she, Karai Kasang gaw sa hpyi shaloi jaw kawt dat ai. Dai gaw, dai ni, anhte hpe jaw da sai asak hkrung ai makam a kasi langai re ngu hpe anhte mu lu ai. Ndai zawn re ai hkrung ai makam a majaw, anhte hpa baw byin a ta? Myihtoi Elia sha shanu shingbyi nga ai ndai gaida jan a kasha gaw si machyi let asak hkyet wa sai. N nga mat ai shaloi, gaida jan pawt ai. Nang hpa majaw, anu zawn rai matsan mayan, myit mada sharang a kadai mung, anhte shamyet shanat nna kam na mung n nga ai. Ndai zawn rai gaw, nye a yubak mara hpe madi madun nna, ndai nye kasha hpe nang si na matu sa ni, ngu nna, agying agang tsun ai shaloi, myihtoi Elia ma hpe pawn la nna, akyu hpyi ai shaloi, dai ma gaw bai hkrung wa ai. Dai ni anhte kamsham ai Madu Yesu Hkristu a sape ni a hkap la kamsham ai makam hkringhtawng gaw, hkrung ai makam re ngu hpe nang kaw sakse matut. Hkristan tai sai ngu nna sha n re ai. Gara shara kaw nga taw rai timung, hkrung ai makam kaw Karai Kasang gaw asak jahkrung nga ai ngu hpe nang kaw mu lu nga ai. Shi a hkrung ai makam a majaw, kasha shingtai, ndai gaida jan a matu a ndai kasha gaw myit mada shara rai nga, n-gun rai nga i, la kasha rai nga i, nang wa su. Chyum ga hta, Tsun mayu gaw shi a matu myit mada shara, myit mada shara bai jahkrung dat ya ai. Ndai gaw, hpa baw ta, hkrung ai makam gaw, daw jau ai hta npawt de nga ai. Dai ni anhte hta daw jau ai myit masin, tsawra myit hte e, gam jaw gam ya ai myit masin anhte hta rawng nga re yang, ndai gaw hkrung ai makam re ngu ai sakse hpe anhte madun nga na re. Lam lahkawng ngu na hta, hkrung ai makam ngu ai gaw, garan gajan chye ai myit gasat re. Garan gajan chye. To serve, to share. Dai ni na ndai wa, S သုံးလုံး E S masum hku na ngai garan gajan. To serve, ya to share, garan gajan ai. Dai ni anhte lu ai, su ai ni a matu gaw garan gajan na grai loi ai. Ya sha anhte, sa i, ndai mungga hta, n lu dik ai, dai sha nga sai, dai lachyawk mi jaw kau yang, hpa sha na mung n nga sai, hkan nu n sha sai, dai jaw kau. Ya ndai gaw, matut nna daw jau ai hta grau nna hpa bai ra ta, garan gajan chye, sharing galaw. Hpa baw hpe garan gajan a ta, Karai Kasang a hkye hkrang la ai chyeju hpe garan gajan chye ai asak hkrung lam rai ra ai. Ndai lam mabyin langai hpe bai anhte jawm n-gun la yu ga, 2 Hkawhkam laika daw kaba 5 kaw rawng ai mabyin hpe anhte n-gun la ga, ndai gaw Suri hkawhkam a hpyen bu wa ngu ai Naaman a lam rai nga ai. Anhte yawng chye nga, Naaman grai jau bu ninghkrin kaba re, grai ram ai re ai, Suri hkawhkam a hpyen jau bu wa. Ndai ten hta, ndai Israela hkawhkam gaw Yehoram a aten re. Yehoram a aten re ai. Dai loi htingram yu, bai sa dip gasat yu re hkrum ai aten, mung masa gaw ndai zawn re ai aten re. Ndai zawn re ai aten hta, ndai Israela amyu masha ni hpe sa nna, shanhte ra ai sutgan, arung arai, hpyen gun rai, shinggyim masha, mayam num, mayam la, san la, hkrum hkrum re ai aten re ai hpe mu mada. Ndai Naaman wa woi awn ai hpyen luksuk ni, Israela amyu masha ni kaw shang jau lau nna, shang maden nna, gumlau shang nna, hpa da, rim mat wa ai kaw, 10000, Israela 10000 lawm ai, da, 12000 mi, 12000 mi lawm ai. Dai 20,000 hpe Naaman a hpyen bu ni, Naaman hpyen dap ni woi mat nna, Naaman a madu jan hpe galaw daw jaw nga ai, ngu hpe labau hta. Manang ni nta kaw mu sa galaw ra mu. Mayam hku rai nga i. Ndai ten hta, ndai Israela mahkawn gaw hpa hpe chye ta, ndai shi a madu num a ningrum ningtau rai nga ai hpyen jau bu wa, Naaman hta ana zinli kap, leprosy le i, manggang ana, manggang ana gaw kai anhte manu maka hkrit hpa, dai hku gaw ngwi ngwi htun mat wa baw re ai. Ga shaka dingsa prat hta gaw manggang kap ai ni hpe, htaw uhpung uhpawng a shinggan de tawn kau ai, mare shinggan de tawn kau ai. Rai tim, ndai gaw, Naaman gaw kamsham ai, Israela Karai hpe kam ai wa n rai ai, ngu hpe mu mada lu ai. Ndai hpe, ndai Israela 20,000 gaw chye ai hku rai nga, chye ai majaw, ndai shi hpa baw tsun a ta? Nye madu Samari mare e nga ai myihtoi wa hpang de du taw gaw, shi a ana hpe shamai ya na re, ngu ai. Ya ndai, manang ni kaw hpyen sum ai majaw lawm mat wa ai Israela 21,000 mi shi a madu, nta madu jan hpe tsun ai. Ndai hpe na na shi a, ndai masha ni i, ndai ni gaw shiga jaw ai hku rai nga. Oi, ndai shayi sha numsha wa gaw, anhte rim woi wa wa gaw, ning nga nga law, Samari mare kaw nga nga, ndai myihtoi gaw, Israela ni kaw nga ai myihtoi gaw sa yang mai na re da, du wa e ngu tsun. Dai lam hpe hkawhkam wa shana yang. Dai majaw, dai yang na hkawhkam rai nga Ben Hadad ngu wa gaw tsun ai, gara hku shana dat ai. Hkawhkam a ntau laika hte hkrak rai nna, kumhpaw kumhpa lang, ja gumhpraw, arung arai hte hpawn rai nna, ndai nye a hpyen bu Naaman wa hpe shamai ya rit, nang shamai ya ra na re, ngu na laika ka dat ai. Dai majaw, myit ru mat sai, Israela hkawhkam Yehoram, ngai gaw Karai Kasang rai nna ndai lu galaw na i? Maga mi de a bawp ta ngu shaloi gaw, Israela hkawhkam wa nan pyi, shi a mungdan kata hta Karai Kasang a masha ngu ai, hkrung ai makam hte kri dung nga ai masha nga nga ai ngu hpe shi n chye kau nu ai. Ndai hpe htaw hpyen ni kaw lawm mat wa ai Israela 20,000 chye nga ai, da hkrung ai makam rawng ai, shi a makam nga, kamsham ai. Bala naw mat ai majaw, ndai zawn ai makam ni mat mat, Karai Kasang anhte hte rau nga ai ngu hpe n dum mat sai. Dai majaw, shi grai myit ru ai, shi palawng gang je kau nna, ndai gaw ngai hpe hpyen saw ai she rai sai, anhte hpe jahte tam ai she re, nga nna mung shawa ni hpe tsun ai. Myit ru myit htum nga hpe, ndai gaw, anhte tsun sai i, myihtoi Elisha. Myihtoi Elisha gaw myihtoi Elia a hpang hkan ai myihtoi hkringhtawng dagraw wa re i. Shi tsun ai, hpa rai na, na palawng gang chye kau n ta? Dai hpyen du wa Naman hpe ngai kaw dat dat rit, anhte kaw Karai Kasang a myihtoi wa nga ai chye na ra ai, ngu da. Dai majaw shi dat dat sai. Dat dat. Dat dat ai shaloi Naman hte hkrup sai. Naman gaw htaw shi hpyen du kaba re majaw gaw, nta ndaw kaw du hte, lawze gumra na n yu ai i, dai gaw tsun, tsap nga ai da. Karai Kasang a masha wa hpe shi mai mayu ai, manggang kap ai hpyen du wa sa ai. Shi a lawze hkying ntsa na rawt tsap let tsun ai i, shi hpe shamai ya na matu. Dai shaloi hpa baw tsun a ta? Shaloi Elisha gaw shi hpang de shangun ma dat nna, nang gaw Yawdan hka hta e sanit lang sa shin u, shaloi na a hkum shan galai wa nna, nang san pra wa na rin dai, ngu nna tsun dat ai. Yawdan hka ngu gaw hkanu dik ai, n tsawm dik ai hka re da, dai hta grau tsawm ai hka ni nga ai da, ja hka ngu nna, grai grai hkyik ai ngu nna hka, tsi hka, hkum masat da hka nga ai, Abana ngu ai hka ni, Hpapa ngu hka, ndai ni kaw shin yang ngai grau mai na n rai ni? Hpa rai nna ngai hpe Yawdan hka kaw me sa galu shun ai, ngai hpyen jau bu kaba wa, hkyik dik ai wa she rai nme, ngai hpe ma dai atang ahpa nga nna me, ngai chye na gaw, ndai hkingjawng wa ngai kaw sa na ta mara nna, akyu hpyi shamai ya na hpe ngai chye na ai, dai majaw ngai sa re. Grai pawt ai, grai pawt nna, shi nang kaw pawt ai hku rai nga. Pawt nna dai gaw, htang rap, ngai hpe ma, shi chye na ndai hkinjawng ni galaw ga ai hkringhtawng hku n rai sai. Yawdan hka kaw sanit lang sa shin u. Yawdan hka n tsawm ai, pawt na wa ma dai majaw, shi a hpang hkan ni gaw, Madu e, wa e, nang hpe myihtoi wa, nang grau kaba ai galaw mu galaw shangun yang, nang galaw ra na n rai ni? Ya ndai loi dik ai hka shin ga ngu hpe, hka sa shin shangun ai hpe nang galaw na gaw grai mai nga ai, dai rai majaw gaw, she sa shin ga. Dai majaw gaw, shi gaw myihtoi wa tsun ai hte maren, Elisha tsun ai, Yawdan hka hta yu nna, shi hkum hpe sanit lang gabrup. Shi a hkum shan gaw ma kaji a hkum shan zawn rai mat nna, shi gaw san pra wa sai. Karai Kasang a mungga hpe kam. Dai majaw, Naman na asak hkrung lam hta, Naman nang shingdu de shi tsun ai, lai wa sai aten hta, ndai Israela amyu masha ni a Karai Kasang e na yu ai. Ngai gaw da, ndai Bala hpara hpe naw hkrup ni ai da. Dai gaw hkawhkam wa a hpang hkan re majaw, hkawhkam wa a shingdep shingtau hkan nang let ngai naw hkrup kau ni ai. Ndai mara hpe raw kau ya di, di nem ai shi. Myihtoi Elisha gaw, na angwi sha wa nu, na a mara raw kau ya. Ndai gaw shi ga sadi jaw ai. Naman gaw, ndai gaw da, Yehowa hta kaga, hpara shaje nawng ya na n rai. Dai shani kaw na, Naman gaw Israela ni kam ai Karai Kasang Yehowa hpe kamsham galai shai mat wa. Manggang kap ai hpyen du wa, Suri hpyen du, Naman a asak hkrung lam gaw galai shai mat wa, hkrung ai makam hte, aw, mayam kantang gun hpai nga ai, kangka ai makam kasi rawng nga ai Israela mahkawn ma a majaw, shi a garan kachyan ai, Karai Kasang a shamai shatsai ya ai chyeju hpe, maigan wa hpe shi garan kachyan ai. Dai majaw gaw, hkrung ai makam ngu ai gaw, kanang e nga ai rai timung, manang ni kaw e daw jau nna, manang ni a npu kaw daw jau let mu galaw sha nga ra ai rai timung, anhte Karai Kasang a hkye hkrang la ai chyeju, shamai shatsai ai chyeju hpe anhte garan kachyan nga ra ai. Dai gaw hkrung ai makam a kasi ningli re ngu hpe, lam lahkawng hta dai ni anhte hpe bai n-gun jaw nga hku re. Lam masum, hkrung ai makam ngu ai gaw, ap nawng daw jau gwi ai asak hkrung lam re. Tinang asak ap nawng daw jau gwi ai. Jahtum na ndai ginlam gaw, dai ni Madu Yesu Hkristu a lam hpe anhte sharin la ga. Madu Yesu Hkristu gaw Getsemane sun kata hta hpyi ai ga, jahtum na ten nni nkri hkrum wa na, ndai gawm hpe shalai lu taw gaw, rai timung, ngai ra ai hku n rai, wa nang ra ai hku rai u ga, ngu ai ndai lam re. Dai ni, Madu Yesu Hkristu a asak hkrung lam hpe yu shaloi gaw, shi a asak hkrung lam mahkra hpe gale wa a matu shi mahkra ap nawng kau ai. Dai majaw Yesu gaw tsun ai, shi a sape ni hpe galoi mung sharin ai. Mahte, Marku, kabu gara shiga ni hta, tinang a asak ap nawng kau ai wa, dai kabu gara shiga hte nye a majaw asak ap nawng kau ai gaw asak lu la na re. Ndai gaw maga mi de a baw tsun ai ta? Madu Yesu Hkristu gaw hkye hkrang la madu re ngu ai kamsham ai myit jasat gaw, gaja wa ap nawng gwi ai myit jasat, ndai gaw hkrung ai makam re, hkrung nga ra ai. Dai Hkristu gaw galoi n si ai, mani dai ni htawm hpang galoi mung ahkrung nga. Ndai lam hpe, anhte Chyum daw lata da gaw mung hti sai, Yawhan kabu gara shiga laika daw kaba 11 a lam. Lup e 4 ya rawng mat sai Lazaru bai jahkrung dat sai. Dai gaw hkrung ai makam a sakse re. Kajan kana ni rai nga ai Mari, Marhta, grai yawn ai. Madu e, nang e rai taw gaw, ngai yung wa n si na wa. Yesu grai myit n jaw ai. Yesu hkrap ai, ngu ai nang kaw lawm ai. Chyum daw 11, 30. Yesu myit pri pru ai. Rai timung, ndai hta hkrung ai makam rawng ai hpe shi mu lu ai, na n-yung wa yup taw she re, ya dai gaw sa madun rit nga nna, nup sunghku kaw na nlung hpe kanawng galau kau nna, Lazaru e rawt wa, Lazaru hpe sharut. Dai majaw Madu Yesu Hkristu gaw, dai ni anhte lu ai makam gaw hkrung ai makam re, dai makam gaw hkrung nga ra ai, hkrung nga na matu anhte asak hkrung lam gaw, masha gale ai wa a matu, hpunau wa a matu, ap nawng gwi ai asak hkrung lam rai ra ai, ap nawng daw jau gwi ai. Shi sape ni hpe galoi mung alang lang tsun ai, tinang a wudang hpai nna nye hpang n hkan ai wa, kadai mung ngai hte n sa. Tsun mayu gaw, tinang a tinang akyu, tinang a ahkaw ahkang, tinang ngam mung ngam ai lam hpe shagawm kau gwi ra, ap nawng kau gwi ra, ndai gaw hkrung ai makam a asak hkrung lam re. Dai ni mungkan gaw grai n shawp ai, grai n shawp ai, dai ni anhte Myen mungdan hta n-ga, kaga, mungdan ni mung byin ai sha re. Dai gaw hpa baw ta, makam ni si mat wa ai ten hta, gara makam mi nga nga makam si mat wa ai shaloi gaw, n hkru n hkra a lam kabung hkum mat wa ai. Dai shaloi dai ni anhte kamsham ai, hkrung ai makam lu ai ni gaw, anhte a makam masham hpe galoi mung, ninghtoi asak jahkrung nga, asak hkrung na ahkyak ai. Yaku a laika gaw mung anhte sharin la mai nga. Dai hkumhkrang gaw wenyi n rawng chyasi re, dai hte maren, makam masham hta mung magam bungli n lawm yang, chyasi rai nga ai. Anhte Hkristan ni a kamsham ai lam gaw, anhte hkrung ai makam hta re. Dai majaw hkrung ai makam re ngu ai asak hkrung lam hpe anhte madun nga lu na, nhtoi hkum tai nga lu na, tara maigan ni a lapran hta, maigan amyu sha ni a, Karai Kasang hpe n chye ni amyu ni a lapran hta anhte asak hkrung ai shaloi, anhte a daw jau ai myit jasat, anhte a garan kachyan chye ai, kabu gara shiga hpe, hkye hkrang la lam hpe garan kachyan chye ai myit jasat, arawn alai hte, anhte a ap nawng daw jau ai asak hkrung lam hpe ndai ni anhte hta galoi mung hkrang shapraw ra nga ai ngu hpe mungga gaw anhte hpe sharin achyin nga hku re. Dai ni ndai hkrung ai magam, magam bungli galaw ai ngu shaloi, tara maigan ni lapran hta law law galaw hpe chyum mungga hta mu lu ai. Madu Yesu Hkristu ning rai nna sakse madun ai, tse ai ni hpe sharawt dan ai shaloi, n mau ai. Hpa baw jaw ta? Dai yang, dai ten, Israela amyu masha ni shanhte nga nga ai hkringhtawng makam hta, shanhte n chyen ai myit ni hte, ung ang ai myit ni hte asak hkrung nga ai ten re. Gaw rai nga gaw, anhte a makam gaw kaja wa gaw lu jahkrung ai rai kun, nga nna, ung ang ai ten a Madu Yesu Hkristu gaw sakse madun lai wa sai. Ndai hpe, dai ni anhte Hkristu a sape tai nga sai ni, hpang hkan nga sai ni, sape majing tai nga sai ni, mahkra gaw ndai hpe anhte matut nna, hkrang shapraw nna, anhte a hkrung ai makam, ndai hpe anhte matut nna, hkrung ai makam lu ai ni tai nga na ahkyak nga ai. Japan mungdan gaw Hkristan one point sha nga ai mungdan re nga hpe mu chye lu ai. Anhte hta grai hkrung ai sak hkrung lam hte matut nna grau nna shakut shaja ra nga ai ngu hpe mung, sharin la lu nga ai. Dai re majaw gaw, dai ni anhte asak hkrung lu ai chyeju hta ga hkrung ai makam hte matut nna asak hkrung let, Karai Kasang a chyeju ni hpe matut nna anhte hkam la lu na rai nga ai. Jahtum hku nna, Chyum daw 1 hti let hpung ting nna, ya chyoi pra ai Wenyi a n-gun atsam hte myit mada ai lam hta, nanhte gumring gumrat rai wa myit ga. Myit mada ai npawt rai nga ai Karai Kasang gaw kamsham ai lam hta e, chyeju hte ngwipyaw ai amyu myu nanhte hpe jahpring tsup ya myit ga law. Roma 5, 13. Chyeju kaba sai.